og þú ert hjúknarfræðingur. Við erum hérna að kenna í gegnum hermiþjálfun, það verið að kenna gát, espar og streyma. Við setjum upp hérna stöð þar sem sjúklingur og einn af þeim sem eru í námskeiðinu, þeir leika sjúklingi. Og sjúklingurinn versnandi, síðan kemur hjúknarfræðingur og fer að stumra í kringum hann og svo kallar hann á fleiri sér til aðstoðar þar á meðal kandidata. Og þetta teymi á sem sagt að bregðast rétt við og svo ég farið gegnum það á fundi hvernig þetta gekk. Það hefur verið að nota líka espar í samskipti sjúklinga sem ákveðið staðla form og svo líka verið að þjálfa fólki eða kenna fólki streyma stofugang. Streyma samræmdur stofugangur og við erum að innleiða þetta fyrst á lyflækningarsviði og seinna við reyndar allan spítalann að mestu leyti. Stofugangurinn þá áhrifaríkur, hann tímanlegur og hann hjá sjúklingi þannig að við erum að safna upplýsingum og við erum að gefa upplýsingar til allra. Allar stéttir og sjúklingurinn.